Hlub tsis tau saum neej no mam li mus hlub nyob rau hauv nruab dab. Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv, cov me kwv tij muam npawg, thiab ib tsoom me phooj ywg nej txhua leej txhia tus. Zoo siab hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj ntawm no yuav coj los mus tham tso rau saum huab saum cua no tau tsim txoj kev lom zem rau peb txhua leej txhua tus thiab xwb. Xws li zaj ntawm no kuj tau txais tuaj ntawm ib tug me phooj ywg lub npe hu ua Xais no na. Nws kuj hais tias thaum ntawd nws muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Thoj. Nyob li ntawm npawg Thoj thiab npawg Xais nkawd kuj yog ob tug me phooj ywg uas zoo zoo tag zog. Tiam sis mas nws tus me npawg Thoj ntawm no ces kuj nrog ib tug hluas nkauj noj tshuaj tuag lawm. Es thov muab nkawd lub me neej uas tu tu siab ntawm no coj los mus tham tso rau saum huab saum cua no rau tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom me phooj ywg tau ua kev kawm kev paub no na. Es cia kuv muab tham seev cev ib yam kuv yog tus npawg Xais ntawm no, kom txhawm rau nej txhua leej txhua tus mloog los nej thiaj li nkag siab thiab nej thiaj li tau taub zoo na. Nyob rau xyoo 2015 mus rau xyoo 2016 ntawd, thaum ntawd ces kuv twb muaj hnub nyoog li ntawm 17 xyoo lawm, ho nyob li ntawm npawg Thoj ces nws kuj yau li ntawm kuv ib xyoos, ces nws twb muaj li ntawm 16 xyoo lawm. Nyob li ntawm npawg Thoj thiab kuv no mas, wb kuj yog ob tug me phooj ywg puag thaum me me aiv los mus lawm. Npawg Thoj ces kuj yog kiag peb phauj tus tub thiab xwb, ho kuv los kuj yog kiag dab laug tub ib yam nkaus. Ces nyob li ntawm npawg Thoj lawv lub tsev thiab peb lub tsev ces sib npuab kiag thiab, wb thiaj li tau ua ke mus mus los los tas li thiab xwb na. Nyob rau thaum ntawd wb kuj kawm ntawv thiab, tiam sis peb lub neej nyob rau toj siab, ces nws tsuas yog muaj hoob ib hoob ob hoob peb xwb. Ntawm peb lub zos ces tsuas muaj li no xwb. Ho hoob plaub hoob tsib nce tuaj mus ces yuav tsum tau tuaj mus kawm nyob rau hauv nroog lawm. Rau qhov thaum ntawd nyob rau ntawm peb lub zos mas tsis zoo li niam no es kev tsheb ho tuaj yuav txog thiab no na. Ntawm peb ces thaum ntawd ces kev tsheb ces tuaj txog puag nram nroog no xwb. Mus nram nroog no rau pem peb ces mus ko taw, mus los tseem mus ib tas su. Ho yog hais tias mus ua si kuj khuav ces txawm mus ib hnub thiab. Ces kuv tus npawg Thoj thiab kuv thiaj li xav hais tias wb tsis kawm ntawv lawm, wb kawm tag hoob peb los yog tias pom peb ces wb kuj txiav txim siab los nyob ob tug me koom siab nyob rau hauv zos lawm thiab xwb. Nyob rau thaum ntawd npawg Thoj wb tseem yau ces wb kuj mus tua nas tua noog ua ke puag thaum wb tseem hnub nyoog muaj li ntawm plaub tsib xyoos uas tab tom txawj txawj xuas ka xu tua noog los mus li lawm. Los rau lub sij hawm thaum uas wb twb loj lawm los kev mus ua liaj ua teb noj nyob pw ua ke ces wb nyob ua ke li. Vim hais tias npawg Thoj wb ces sib sib swm, ho npawg Thoj niam thiab txiv thiab kuv niam thiab kuv txiv los kuj yog phauj thiab dab laug thiab xwb, ces wb txawm tias wb noj pem nyob pem, noj nrad nyob nrad los lawv tsis hais li cas rau wb thiab. Ces los rau lub sij hawm no wb kuj loj lawm thiab, los rau xyoo 2015 ntawd wb kuj loj lawm. Thaum ntawd wb ces yeej mus tham tham hluas nkauj thiab, tiam sis wb tsuas yog tham hluas nkauj nyob rau hauv zej hauv zos xwb. Tiam sis hluas nkauj hauv zej hauv zos ces kuj tsis muaj ib tug tseem ceeb li. Hauv peb lub zos ces kuj tsis muaj coob pes tsawg na, muaj li ntawm kaum tawm lub qhov muag tsev thiab xwb. Ces npawg Thoj tsuas yog tias tuaj nrog kuv cov muam nyob, ho kuv mus nrog npawg Thoj cov niag muam nyob thiab xwb, ces kuj sib pauv muam no los mas wb na. Ces wb kuj nyob nyob li ntawd los mus tsis muaj ib tug hluas nkauj tseem ceeb li. Ces txawm muaj los rau ib hnub npawg Thoj thiaj li txawm tuaj yaum kuv hais tias, Ob npawg Xais, kuv xav hais tias kuv niaj hnub tuaj mus nrog koj cov niag muam sib thab, koj los tsuas niaj hnub tuaj mus nrog kuv cov muam sib ze xwb. Ces ua li no, yog hais tias koj xav li kuv xav thiab no ces kuv hnov kuv txiv lawv hais tias ntawm roob sab puag nraud mas muaj lawv ib lub zos nyob sab nraud thiab, zos loj kawg, muaj hluas nkauj coob kawg li. Yog tias koj kam no ces cia wb mus tham hluas nkauj ntawm lub zos sab nraud los pob. Nyob rau lub sij hawm no kuv thiaj teb npawg Thoj tias, Ab, yog hais tias koj hais li ko thiab koj paub ces mus xwb tiag, tiam sis mas koj puas paub neeg nyob sab nraud mas? Npawg Thoj kuj hais tias, Kom kuv pom thiab paub lawm mas kuv tsis paub, tiam sis mas kuv kuj muaj ib tug yawm yij zeem nyob rau sab nraud thiab, thaum ntawd nws tuaj so ntawm peb ib zaug mas kuv kuj nrog nrog nws tham thiab. Ces wb mam mus nrhiav tus yawm yij sab puag nraud ces wb mus yos hluas nkauj tiag. Wb kuj txawm sib tham li ntawd. Lub caij ntawd ces tab tom yog lub caij uas luaj luaj teb na, peb Hmoob ces tab tom yog lub caij uas luaj luaj teb ntawd ntag. Ces npawg Thoj wb thiaj li txiav txim siab nyob rau hnub ntawd wb thiaj li mus tham hluas nkauj nyob rau ntawm peb lub zos sab puag nraud. Ces kuj mus deb thiab na, kuj mus li ntawm ib tav su mam li mus txog thiab. Thaum thawj ces npawg Thoj wb mus mus ib tsam ces wb kuj sib tham hais tias, Ub, cas deb tag npaum ntshe tsis yog wb yuam kev as. Wb kuj rov qab li ntawm plaub tsib kauj ruam, wb kuj xav tias, Ab, twb tuaj txog txij no lawm. Ces wb kuj mus kiag thiab seb. Ces wb mus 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 mus, ub, kuj mus txog kiag rau lawv lub zos. Nyob rau thaum ntawd npawg Thoj thiaj li zoo siab hlo hais tias, Ub, tuaj txog rau lawv lub zos no cas nim kho siab thiab no na. Nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd mas puag pem lawv qaum zos ces muaj ib phab pob tsuas. Phab pob tsuas ntawm no ces cov neeg kuj nyiam nyiam mus ua si rau puag pem lub qhov pob tsuas ntawd thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd npawg Thoj wb los kuj zoo siab thiab wb thiaj li mus noog npawg Thoj tus uas yawm yij zeem ntawd. Ces lawv kuj qhia npawg Thoj tus uas yawm yij zeem ntawd tag rau wb, wb kuj mus nrhiav tau thiab. Ces wb thiaj li mus so rau ntawm npawg Thoj tus yawm yij ntawd. Ces nyob li ntawm npawg Thoj tus yawm yij los nws kuj muaj ib tug kwv thiab, nws tus kwv thiaj li coj wb mus tham hluas nkauj. Ces coj wb mus tham hluas nkauj ces ub, thaum coj npawg Thoj mus ces tsis paub xyov npawg Thoj mus qhov twg lawm. Ho nyob li ntawm kuv ces npawg Thoj tus yawm yij tus kwv ntawm no txawm coj kuv mus tham ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Paj Ntsais no. Ces kuv kuj nrog Paj Ntsais tham tham hmo ntawd ib hmos, txog ntua li ntawm 11 moos ces kuv kuj rov qab los pw lawm. Thaum kuv los mus pw ces ub, npawg Thoj twb tsis tau los mus pw los. Npawg Thoj twb tsis tau los mus pw ces kuv pw pw txog li ntawm 1 moos twb yuav mus rau 2 moos ntawd lawm, npawg Thoj mam li los khob khob qhov rooj. Ces kuv mam li los mus qhib qhov rooj rau npawg Thoj los mus pw ces kuv thiaj li nug npawg Thoj tias, Ub, npawg Thoj, ua cas koj yuav mus lig tag npaum li? Koj mus ntsib hluas nkauj zoo lawm los ua cas es koj thiaj li mus lig tag npaum, koj thiaj li los lig tag npaum? Npawg Thoj thiaj li teb rau kuv hais tias, Ub, npawg Txais, kuj tsis muaj tus zoo thiab, tiam sis mas yawm yij mos uas npawg Thoj tus uas yawm yij uas zeem no tus kwv hu ua Mos na, yij Mos kuj coj kuv mus nyob rau puag pem qaum zos pem. Lawv muaj ib tug hluas nkauj hu ua Iab no, ub, zoo nkauj kawg. Nws coj kuv mus nyob ces tham thiab tham ces zoo li muaj muaj siab ces pheej tsis xav los li thiab. Ho nyob li ntawm Nkauj Iab los Nkauj Iab kuj tsis ntiab kuv los mus tsev li ces xav los los kuj tsis zoo los li thiab. Ua ua ces kuv tsaug zog kuv cia li los mus pw lawm thiab xwb, thiaj li los no thiab xwb tiag. Ces thaum no kuv thiab npawg Thoj wb kuj sib tham li no tag ces wb thiaj li pw na, pw ces twb kaj ntug qaib qua zom zaws lawm. Kuv thiaj li tsa npawg Thoj tias, Npawg Thoj, sawv lauj, kaj ntug lawm wb yuav mus tsev. Thaum no npawg Thoj thiaj li hais tias, Ub, nco hluas nkauj heev. Yog tias koj kam no ces wb nyob hnub no ib hnub, es hnub no kuv tus hluas nkauj lawv hais tias lawv yuav mus luaj teb no wb mus nrog Nkauj Iab lawv luaj teb ib hnub. Ab, li ko los yeej tau thiab, yog hais tias koj ho tseem nco Nkauj Iab ces wb mus nrog Nkauj Iab lawv luaj teb ib hnub los tau kawg. Nyob rau hnub ntawd wb kuj mus nrog Nkauj Iab lawv luaj teb ib hnub na. Wb mus luaj teb ib hnub los mus txog tsev ces wb kuj mus ntxuav tes ntxuav taw. Nyob rau thaum ntawd yeej tsis npaj khaub ncaws mus li, tsuas yog hnav ib ce thiab xwb. Wb los mus ntxuav tes ntxuav taw ces yawm yij lawv ua hmo wb noj tag wb thiaj li rov qab mus tham hluas nkauj. Ces zoo li kuv los tsis tshua nyiam kuv tus hluas nkauj pes tsawg thiab. Kuv thiaj li hais rau tus yawm yij no hais tias, Ub, kuv tsis nyiam kuv tus hluas nkauj pes tsawg. Es yog hais tias koj kam no ces mus tham dua lwm tus, ces kuv thiaj li mus tham dua lwm tus lawm. Tus thib ob ntawm no ces lub npe hu ua Paj Nras no. Ces nyob rau thaum ntawd kuv nrog nws tham tham ces kuv tham tham tib pliag xwb kuv kuj los mus pw lawm. Cas zoo li thaum ntawd kuv tham hluas nkauj ces kuv tham tsis muaj siab pes tsawg. Ces ua cas kuv twb los pw lawm los npawg Thoj yeej tsis tau los mus pw li lauj, twb lig lig lawm twb tav caij los mus pw lawm los npawg Thoj yeej tsis tau los li. Ces ua cas kuv pw pw qaib twb qua qua lawm npawg Thoj mam phwb teg tsaug los. Npawg Thoj thiaj li hais rau kuv hais tias, Ub npawg Xais, cas kuv yuav mus nyiam Nkauj Iab tag npaum no, es Nkauj Iab puas nyiam kuv ne yog? Kuv xav mas nyob ib hmos kaj ntug plaws no lauj. Yog hais tias txhob hais tias hnub no wb mus tsev mas kuv yeej tsis los li, tiam sis koj hais tias kom hnub no wb mus tsev ces kuv thiaj li los xwb. Nyob rau thaum no kuv thiaj li teb rau npawg Thoj tias, Ub npawg Thoj, wb twb tuaj ntev no lawm, wb twb tsis tau qhia rau cov laus paub li, es cia wb mus tsev, yog tias koj nco no los wb mam li tuaj mus saib. Ces thaum no twb kaj ntug lawm thiab wb thiaj sawv los mus ces wb thiaj li hais rau npawg Thoj yawm yij hais tias, Ub, tej zaum ntshe wb yuav mus tsev lawm na. Ces npawg Thoj tus yawm yij no los nws kuj ntim tau ib pob su rau wb thiab wb thiaj li los mus tsev. Tau li ntawm peb hnub tom qab xwb ces ub, cas npawg Thoj cia li nco nco Nkauj Iab tag zog. Npawg Thoj thiaj li tuaj taij kuv tuaj hais kuv hais tias, Ub npawg Xais, cas zoo li kuv nco nco Nkauj Iab heev lawm, yog tias koj kam no ces koj nrog kuv es wb mus puag nraum Nkauj Iab lawm. Kuv thiaj li teb rau npawg Thoj tias, Ub npawg Thoj, mus los mus thiab tiam sis kuv, wb lam mus tham tau ob hmos xwb, ib hmos tham ib tug ib hmos tham ib tug es zoo li tsis muaj tus haum siab li tiag, tiam sis mas tus thib ob no ces kuv ib nyuag nyiam zog, nws lub npe hu ua Paj Nra no, es kuv ib nyuag nyiam zog, ho thawj tug ces kuv tsis nyiam kiag li. Wb kuj sib tso dag li ntawd ces npawg Thoj thiaj li hais tias, Ua li no mas, hnub no ces wb nyob ib hnub, ib tsam uas li ntawm 12 moos mus rau 1 moos ntawd no ces wb mus puag tom Nkauj Iab lawv zos na, wb mus nrog lawv nyob, mus tham ib hmos wb mam li los, vim hais tias wb twb los tau peb plaub hnub no lawm, ces zoo li kuv nco nco Nkauj Iab kawg thiab. Thaum no kuv thiaj teb rau kuv tus npawg no hais tias, Ab, yog koj nco no los mus ces mus xwb. Thaum no ces wb thiaj li nyob ib tav su ntawd ces yav tav su wb thiaj li rov qab mus nrog Nkauj Iab thiab nrog Paj Nra nkawd nyob. Ces zoo li txij hnub ntawd los mus ces, o, tej thaum npawg Thoj los nws kuj yaum kuv thiab, tej thaum npawg Thoj los ces mus npawg Thoj ib leeg, npawg Thoj yeej tsis nco qab yaum kuv li lawm. Ces nyob li ntawm kuv ces kuv kuj mus nrog nrog Paj Nra nyob thiab kuv kuj nyiam nyiam Paj Nra thiab, tiam sis zoo li tsis tshua nyiam pes tsawg. Ho nyob li ntawm npawg Thoj ces nyiam nyiam Nkauj Iab tag zog. Ces o, npawg Thoj thiaj li hais rau kuv hais tias zoo li kuv nyiam nyiam Nkauj Iab heev. Yog hais tias kuv yuav Nkauj Iab no es puas zoo li yom npawg Xais yom? Kuv thiaj li hais rau npawg Thoj hais tias npawg Thoj, peb ua tib neeg nyob rau ntiaj teb no ces peb yeej kawg yuav poj niam xwb, tiam sis peb tus poj niam ntawd yuav tsum yog tus uas yus niam yus txiv pom zoo. Ho txawm tias yus niam yus txiv pom zoo lawm es yus tsis nyiam no los yus yeej ua neej tsis taus nrog na. Yog tias koj xav li kuv xav thiab no ces mus qhia rau koj niam koj txiv nkawd, es seb koj niam koj txiv nkawd puas kam, yog tias nkawd kam no koj mam li yuav na. Nyob rau thaum ntawd mas kuv tsis mus los npawg Thoj nws yeej mus nws ib leeg li os, rau qhov nws nco nco Nkauj Iab heev ne. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv tsis tshua nco heev rau qhov tias zoo li Paj Nra los nws hais lus tsis ciaj tsis tuag rau kuv thiab, ces kuv thiaj li tsis tshua mus pes tsawg thiab. Nyob rau tej thaum uas npawg Thoj npaj tau lig ces npawg Thoj kuj yaum yaum kuv thiab, ho nyob rau tej thaum uas npawg Thoj npaj tau ntxov ces npawg Thoj twb mus npawg Thoj lawm, npawg Thoj tsis yaum kuv li. Nyob rau thaum no npawg Thoj thiaj li los mus hais rau phauj thiab yawg laus nkawd hais tias npawg Thoj yuav yuav poj niam. Ces o, npawg Thoj niam uas yog peb tus phauj no thiaj li nug hais tias me tub, koj yuav yuav poj niam los zoo kawg, tiam sis koj yuav yuav leej twg tus ntxhais nyob rau lub zos twg? Ces npawg Thoj thiaj li qhia hais tias nyob rau ntawm peb lub zos sab nraud, nws lub npe uas nws niam nws txiv lub npe ces hu ua Tsav Txhiaj no lauj. Thaum no ces o, Tsav Txhiaj. Thaum no peb tus phauj thiaj li mus qhia rau yawg laus hais tias yog Tsav Txhiaj tus ntxhais no. Ces peb tus yawg laus muab xav xav, o, Tsav Txhiaj no mas yog tus Tsav Txhiaj nyob rau puag nraum zos nraud mas tej zaum kuv tsis pom zoo rau koj yuav na tub na. Tiag tiag lawm mas yog koj nyiam mas cia koj yuav koj, tiam sis kuv yuav tsis pub koj yuav, koj tham los tham tiam sis mas tsis pub koj yuav. Thaum no ua rau npawg Thoj chim chim tas zog, npawg Thoj thiaj li hais tias, Niam thiab txiv na, li cas los kuv yeej yuav yuav xwb rau qhov hais tias kuv nyiam heev. Yog tias neb tsis pub yuav ces kuv yuav mus nrog lawv nyob. Yog tias kuv mus nrog tsis tau lawv nyob ces kawg tuag xwb vim hais tias kuv nco Nkauj Iab heev li no na. Ces npawg Thoj chim chim tas zog, npawg Thoj thiaj li khiav tuaj mus rau puag pem kuv, npawg Thoj thiaj li hais tias, Au npawg Xais, koj hais li ntawd kuv mus hais rau kuv niam kuv txiv es ua cas zoo li tsis tshua pom zoo rau kuv yuav Nkauj Iab. Es yog ua cas ne, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis kam qhia kuv li thiab. Koj yog kuv ib tug phooj ywg zoo thiab ib tug npawg zoo, koj paub kuv lub siab zoo. Es yog tias koj kam no ces koj mus noog kuv niam thiab kuv txiv nkawd es seb yog ua li cas es nkawd ho tsis pub kuv yuav Nkauj Iab. Thaum no kuv thiaj li hais rau npawg Thoj tias, Yog koj niam koj txiv nkawd tsis pom zoo ces tsis yuav xwb mas. Ho yog koj ho tso tsis tau lawm no los cia kuv mam li mus noog koj niam thiab koj txiv nkawd seb yog vim li cas no na. Ces nyob rau hnub ntawd npawg Thoj chim chim tas zog, npawg Thoj yeej tsis mus nram tsev li, npawg Thoj tuaj nrog kuv nyob ib hnub ces tsaus ntuj npawg Thoj kuj nrog kuv pw pem thiab, pem peb tsev no thiab. Ces kuv thiaj li hais tias, wb pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug kuv thiaj li hais rau npawg Thoj tias, Hnub no wb sim mus noog koj niam koj txiv seb yog ua cas es nkawd tsis pub koj yuav no na. Thaum no wb thiaj li mus noog ces npawg Thoj niam thiab txiv thiaj li hais tias, Me tub, tiag tiag mas yeej yuav tsum cia koj yuav na. Tub Xais los nyob ntawd thiab, ho koj los yog wb yug thiab, yeej cia koj tus neeg uas koj hlub koj yuav koj thiaj xav ua neej. Tiam sis tsis qhia los tsam nej tej me tub me nyuam tsis paub, es cia kuv mam li piav lub neej qub qab uas thaum ntawd lawv nyob rau ntawm peb lub zej lub zos no seb yog li cas ho puas ntsis li cas thiaj tsis pub koj yuav na. Nyob rau thaum ntawd mas koj niam wb muaj ib tug phaw twm, ces mus rau puag nraum lawv lub zos sab puag nraud, niag phaw twm mas niag loj loj leeb, ces twb ploj li ntawm peb lub hlis lawm, koj niam wb mam li mus nrhiav tau na. Ces nyob rau ntawm koj tus hluas nkauj nkawd, uas koj tus hluas nkauj niam thiab txiv no ces thiaj li mus sib hais sib hais sib hais, ces peb kuj swb lawm thiab na, peb kuj swb lawm vim hais tias peb tus twm ces twb ploj ntev lawm, ces twb tau peb lub hlis ces txawv lawm ces swb lawm, peb kuj tseem tau kho lawv thiab tseem poob tus twm rau lawv thiab. Ces peb kuj tau hlawv xyab hlawv ntawv hais tias muaj me tub me nyuam los peb yuav tsis pub sib yuav. Txawm hais tias sib yuav los yuav tsis ua tshoob, tsis pub yuav, txwv txiav tu nrho xwb no ces tej zaum yuav tsis pub koj yuav na me tub Thoj na. Yog hais tias koj yuav yuav poj niam no ces koj yuav tsum tau mus nrhiav dua luag lwm leej lwm tus. Ho yog hais tias Nkauj Iab lawv tsev neeg no xwb ces txwv tu nrho tsis pub yuav. Thaum no ces npawg Thoj paub qhov tseeb ces npawg Thoj haj yam chim lus hais tias ua cas ib nyuag twm no xwb es tseem muaj lus sib foom li ntawd, thiab tsis tas li ntawd los tseem mus ua li ntawd rau Nkauj Iab lawv thiab. Ces thaum no npawg Thoj chim chim tas zog ces npawg Thoj yeej tsis mus nram tsev li lawm. Npawg Thoj thiaj li hais rau kuv hais tias npawg Xais, tiag tiag ces kuv yuav mloog li kuv niam thiab kuv txiv hais, vim tias kuv niam kuv txiv nkawd los kuj muaj kuv ib leeg tub thiab xwb. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias tus neeg kuv hlub thiab nyiam tshaj plaws ces yog Nkauj Iab xwb. Wb ces ib txwm yog nkauj nraug swm swm heev lawm. Mus txog ces kuv yeej rub nws rau kuv lub xub ntiag, wb ces yeej pw li tej niam txiv xwb. Nkauj Iab niam thiab txiv los yeej pom zoo rau kuv yuav Nkauj Iab. Txawm tias kuv mus nrog Nkauj Iab pw los nws niam nws txiv yeej tsis cem lawm, nws yeej pom zoo lawm. Ces yog tias kuv niam thiab kuv txiv tsis pom zoo rau kuv yuav Nkauj Iab ces ua no na, yog hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces koj txhob nco kuv. Kuv thiaj li hais rau npawg Xais tias npawg Xais, koj yuav hais ib co lus ruam ruam dab tsi li ko na, koj puas paub hais tias yus niam yus txiv muab txoj sia rau yus na, txawm hais tias yus niam yus txiv tsis kam yus yuav los, yus yuav yus los xwb tiag, yuav los mus txog lawm ces lawv tsis kam lwm qaib ces los lwm pem peb no xwb tiag. Peb nim lawv leej twg, kuv txiv twb yog nej tus dab laug kiag na. Kuv txawm hais li no rau npawg Thoj ces npawg Thoj tias npawg Xais, yeej yog li koj hais mas, tiam sis mas nej muaj nej ib xeem ces nej muaj nej ib co dab, ho peb los peb muaj peb ib xeem ces peb dab qhuas los kuj txawv nej thiab, ces tej zaum ntshe yuav ua tsis tau li ntawd. Tiam sis li cas los kav liam, kuv niam thiab kuv txiv tsis pom yau tsis pom zoo rau kuv yuav Nkauj Iab, ces cia kuv mus hais Nkauj Iab seb Nkauj Iab hais li cas. Ces nyob rau thaum ntawd kuv los zoo li kuj txhawj txhawj npawg Thoj tag zog thiab kuv thiaj li hais rau npawg Thoj hais tias, ua li ntawd los tau kawg yog tias koj xaiv tau lawm na. Tiam sis yog tias koj mus thaum twg puag tom Nkauj Iab lawm ces koj yaum thiab na. Cas zoo li ob peb hnub no kuv cas nco nco paj nras tag zog thiab. Tau li ob hnub tom qab xwb ces npawg Thoj txawm hais rau kuv hais tias, npawg Xais, nyob rau hnub no koj puas kam? Yog tias koj kam no ces koj ua kuv luag es wb mus puag tom Nkauj Iab lawm. Kuv thiaj li hais rau npawg Thoj tias, npawg Thoj, mus ces mus xwb tiag. Kuv kuj nco nco xav xav pom paj nras li lawm es cia wb mus. Ces wb thiaj li tuaj mus rau puag tom paj nras thiab Nkauj Iab lawv lub zos lawm na. Thaum tuaj mus txog rau tod ces kuv kuj mus nrog paj nras tham tham thiab ces kuv kuj qhia qhia hais tias zoo li npawg Thoj niam thiab txiv tsis tshua pom zoo rau npawg Thoj yuav Nkauj Iab, vim cov laus muaj ib lo lus foom tseg cia lawm. Ces paj nras thiaj li nug rau kuv hais tias, es yog li ntawd koj ne, koj puas yuav kuv mas? Yog tias koj niam koj txiv tsis pom zoo ces txhob tuaj tham tham lauj. Paj nras txawm hais li no rau kuv. Kuv thiaj li hais rau paj nras hais tias, paj nras, kuv qhia lub siab dawb paug rau koj hais tias kuv niam kuv txiv nkawd ces yeej tsis txwv tsis txiav li na. Yog hais tias koj nyiam kuv no ces yuav ces yuav xwb, lub 50 xyoo no ces yuav xwb tiag yog tias koj kam na. Wb kuj sib tso dag li ntawd thiab xwb ces wb kuj nyob hmo ntawd ib hmos. Ho nyob li ntawm npawg Thoj ces npawg Thoj kuj mus nrog Nkauj Iab nyob ces npawg Thoj thiaj li mus qhia txhua tsav txhua yam rau Nkauj Iab tag ces ua rau Nkauj Iab quaj quaj tag zog. Nkauj Iab thiaj li hais tias, Thoj, tiam neej no kuv hlub koj tshaj plaws. Kuv lub me cev nkauj xwb kuv muab rau koj tag nrho. Kuv lub me siab kuv muab rau koj tag nrho, hlub koj ib leeg xwb. Yog tias koj niam koj txiv nkawd tsis pom zoo rau wb sib yuav, yog tias koj kam ces cia koj tuaj nrog peb nyob es txhob mus rau puag tom nej lub tsev lawm. Thaum no Thoj thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, tiag tiag lawm yeej yog li koj hais thiab tiam sis mas yog tias kuv tuaj mus nrog nej nyob no ces tsam ces lub teb lub chaw hais tsis zoo rau nej, thiab tsis tas li ntawd los tsam ces yuav puas rau koj niam koj txiv. Es yog tias koj xav li kuv xav thiab no ces saum neej no wb tsis sib tau ces cia wb mus sib, mam li mus sib yuav sib hlub nyob rau hauv nruab dab xwb. Ces nkawd kuj sib sib tham nyob rau hmo ntawd. Ces kuv twb los mus pw ua ntej lawm ces twb yuav kaj ntug npawg Thoj mam li los. Thaum npawg Thoj los ces ua cas zoo li npawg Thoj quaj quaj qhov muag liab liab tag zog, xyov npawg Thoj mus hais nws li cas rau Nkauj Iab. Kuv thiaj li mus nug rau npawg Thoj tias yog ua cas no ces npawg Thoj thiaj li piav txhua tsav txhua yam qhia tag rau kuv. Ces nyob rau hmo ntawd twb yuav kaj ntug lawm npawg Thoj mam li los ces npawg Thoj pw ib pliag xwb npawg Thoj twb sawv npawg Thoj thaum twg lawm. Kuv twb tsis hnov li, kuv tsim los ces ub twb pom pom kev lawm. Ces noj tshais tag nyob rau hnub ntawd kuv kuj mus nrog Paj Nras lawv ua teb ib hnub, ho nyob li ntawm npawg Thoj los kuj mus nrog Nkauj Iab ua teb ib hnub thiab na. Ces kuj tau li ntawm ob peb hnub tom qab ces ub npawg Thoj wb los mus tsev lawm ces npawg Thoj thiaj li hais rau kuv hais tias, Npawg Xais na, koj txhob qhia rau kuv niam kuv txiv na. Kuv mus zaum no ces tej zaum kuv yuav tsis los lawm, es zaum no kuv yuav tsis coj koj mus na. Wb ua phooj ua ywg zoo zoo heev, kuv thov koj ib lo xwb. Thov koj txhob qhia kuv niam kuv txiv hais tias kuv yuav mus nrog Nkauj Iab lawv nyob na, es kuv mus zaum no kuv yuav tsis los lawm. Thaum no kuv thiaj li hais rau npawg Thoj tias, Npawg Thoj, koj yuav hais dab tsi li ko? Koj niam thiab koj txiv yug tau koj ib leeg xwb, txawm nkawd kam tsis kam los kav tsij coj kiag los xwb ntag. Es cia txawm koj niam thiab koj txiv tsis kam lwm qaib nram nej tsev, tsis kam coj Nkauj Iab mus nram nej tsev los coj los pem peb no me. Kuv twb hais kuv txiv lawm, kuv txiv twb kam lawm na. Npawg Thoj thiaj li hais rau kuv hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Yog tias koj niam koj txiv kam no ces cia mam li los pem nej xwb, nej tsis lawm leej twg, nej los kuj yog kiag peb tus dab laug hauv tsev kiag thiab xwb ces, ces kuv mam li los pem nej los yeej tau. Tiam sis yog hais tias tsis pom kuv coj los no ces kuv hais rau koj hais tias tej zaum kuv thiab Nkauj Iab wb mus sib hlub nyob rau hauv nruab dab lawm. Kuv thiaj li hais rau npawg Thoj tias, Npawg Thoj, li cas los kuv hais rau koj tias tsis txhob xav nqaij nqaij. Lub ntiaj teb no nws yeej tseem tshuav ntev ntev rau yus wb tib neeg nyob. Yog tias yus muab yus txoj sia txov kiag lawm, ces luag quaj tsuas yog ib pluag, luag nco tsuas yog ib vuag xwb. Es cia kav tsij yuav kiag Nkauj Iab los es los mus nrog peb nyob los yeej tau tsis ua cas li os. Npawg Thob thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas, ces yog tias koj khoom no ces tag kis wb mus saib Paj Nras nkawd. Kuv thiaj li hais rau npawg Thob tias, Npawg Thob, tej zaum ntshe zaum no kuv tsis khoom lawm, rau qhov tias peb cov teb los fab fab tag zog thiab. Es tej zaum ntshe kuv lawv mus pw tom teb li ntawm ob hmos thiab, es kuv mam li los. Yog tias koj mus zaum no los lwm zaum wb mam li mus no na. Kuv kuj hais li no rau npawg Thoj. Npawg Thoj tias, Ua li koj los tau kawg, es cia ib chim ces kuv mus lawm. Ces nyob rau tag kis ntawd wb kuj sib tham li ntawd tag ces kuv thiaj li mus pem teb lawm. Ho nyob li ntawd npawg Thoj los npawg Thoj thiaj li tuaj mus rau puag tom Nkauj Iab. Thaum no npawg Thoj thiaj li tuaj mus nrog Nkauj Iab nyob ces xyov ua cas tau li ntawm ob peb hnub ces cia li tsis pom npawg Thoj los li lawm. Twb tau li ntawm peb hnub los mus rau hnub thib plaub ces ua cas npawg Thoj niam thiab txiv uas yog peb tus phauj thiab yawg laus nkawd mam li tuaj nrhiav na, mam li tuaj nrhiav txog puag pem teb ces kuv tseem pw pem teb ces mam li tuaj noog kuv hais tias, Tub Xais, es ua cas tsis pom Thoj los tau ob peb hnub no lawm es Thoj puas hais koj tias Thoj mus qhov twg lawm, thiab puas pom Thoj tuaj mus nrog koj pw tom teb tom no? Kuv thiaj li hais rau phauj thiab yawg laus nkawd hais tias, Ub, phauj thiab yawg laus na, tsis pom na. Hnub uas kuv yuav tuaj tom teb no ces npawg Thoj tias npawg Thoj yuav mus puag tom Nkauj Iab nkawd, es neb tsis pom zoo rau Nkauj Iab thiab npawg Thoj nkawd los mus sib yuav ces npawg Thoj chim chim ces npawg Thoj yuav mus nrog lawv nyob no lauj. Es npawg Thoj kom kuv txhob qhia neb es kuv thiaj li tsis qhia neb xwb. Thaum no ces phauj thiab yawg laus nkawd thiaj li muab kuv cem cem tag hais tias twb ua li ntawd twb hais li ntawd es cas tsis qhia, es tseem ua rau nkawd txhawj txhawj thiab yuav tsum tau mus coj npawg Thoj rov qab los. Li cas los nkawd yeej tsis pub yuav li vim hais tias thaum ntawd lawv tau hlawv xyab hlawv ntawv sib foom li ntawd lawm ces txawm yuav los yuav tsis zoo dab tsi lawm no na. Ces nyob rau thaum ntawd phauj thiab yawg laus nkawd thiaj li yuam kom kuv coj phauj thiab yawg laus nkawd mus rau puag nraum uas Nkauj Iab thiab Paj Nras nkawd lub zos. Ces thaum no kuv thiaj coj phauj thiab yawg laus mus txog rau puag nraud los ub, mus txog puag nraud noog Nkauj Iab niam thiab txiv los tias tsis pom Nkauj Iab tau li ntawm peb plaub hnub no lawm. Nyob rau ob hnub i mas pom uas npawg Thoj mus nrog Nkauj Iab nyob ib hmos ces tag kis ntawd ces cia li ploj los lawm, xav tias nkawd sib yuav lawm xwb es thiaj li tsis nrhiav, tiam sis ua cas tsis pom tus neeg uas tuaj fi xov li thiab, twb tau li ntawm peb hnub no lawm thiab. Thaum no ces ub, cov niam cov txiv mam li txhawj lauj, mam li txhawj mam li nrhiav, mam pib nrhiav ces nrhiav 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 npaum cas los tsis pom. Ces ub, twb tau li ntawm tsib hnub rau hnub lawm ces los hnub thib rau ces lawv thiaj tias tshuav thaj chaw twg es nrhiav tsis tau mus txog thiab thaj chaw twg neeg thiaj nyiam mus. Nyob rau thaum no lawv mam li ras txog tias ub, nyob rau puag pem lawv lub qaum zos muaj lub pob tsuas, mas cov hluas nyiam nyiam mus ua si tag zog, tiam sis lub caij no ces caij ua liaj ua teb lawm, ces cov hluas tsis tshua khoom pes tsawg ces mus nrhiav puag pem lub pob tsuas puag pem. Thaum no ces peb mam li mus nrhiav nyob rau puag pem los, mam li mus nrhiav rau puag pem ces ub, ua cas peb nce nce mus nto puag saud ces mam li mus pom npawg Thoj thiab Nkauj Iab nkawd twb noj tshuaj tuag ua ke rau puag saum qaum pob tsuas lawm. Ces thaum no Nkauj Iab niam thiab txiv thiab phauj thiab yawg laus nkawd mam li quaj quaj hais tias kom sawv rov qab los es mam li cia npawg Thoj nkawd sib yuav no los nkawd sawv tsis tau lawm. Kuv thiaj li muab phauj thiab yawg laus nkawd cem cem hais tias thaum ntawd npawg Thoj twb los taij phauj thiab yawg laus nkawd hais tias kom cia nkawd sib yuav, es phauj thiab yawg laus nkawd tsis kam. Npawg Thoj twb los hais rau kuv ob peb zaug tiam sis npawg Thoj tsis kam kuv qhia phauj thiab yawg laus nkawd xwb. Yog tias kam kuv qhia phauj thiab yawg laus nkawd ces kuv twb qhia lawm, tiam sis xav ntshe npawg Thoj tsis xav lub tswv yim nqaim li no thiab. Thaum no ces nkawd tuag lawm lauj, nkawd tuag lawm ces ub, ua tsis tau li cas ces nyias cia li coj nyias tus coj los mus ua dab ua qhua xwb na. Thaum ntawd ces twb lwj lwj lawm thiab xwb ces cia li coj los ib hmos rau hauv tsev ces coj mus pov tseg lawm thiab xwb na. Thaum no ces ub, coj los pov tseg tas tau li ntawm ob peb hnub tom qab ces kuv kuj npau suav hais tias npawg Thoj los hais rau kuv hais tias, Npawg Xais, ua koj tsaug uas koj tseem tuaj saib kuv thiab. Nyob li ntawm kuv thiab Nkauj Iab wb ces twb mus sib tau lawm os. es wb yuav mus thawj thiab, wb twb mus sib tau hauv nruab dab no lawm, wb mus thawj thiab nyob rau neej tiam tom ntej lawm xwb. Txij hnub ntawd los mus ces kuv cia li tsis npau suav pom npawg Thoj thiab Nkauj Iab nkawd ntxiv li lawm. Ho nyob li ntawm kuv los cia li tsis mus tham Paj Nras li lawm na. Es yog li ntawd, cia kuv muab zaj me ntawm no coj los mus tham tso tseg txij li no thiab xwb, txawm hais tias tsis txawj pib tsis txawj xaus los kuj thov zam txim thiab. Ho nyob li ntawm npawg Xais los nws kuj tham tham li no me ntsis tuaj thiab xwb, ces qhov zoo txua los kuv kuj txua ntxiv rau, ho qhov uas zoo txiav tawm los kuv kuj txiav tawm thiab, ces tham tsis muaj lub tsis muaj log los thov zam txim thiab na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Es thaum kawg no kuj ua tsaug ntau rau ib tsoom me phooj ywg, cov niam cov txiv, cov me kwv tij muam npawg nej txhua leej txhua tus uas nej koom kuv los txog tav no thiab. Es thaum kawg no thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau lub xyoo tshiab xyoo no thiab xwb nawb mog. Es ua tsaug ntau os.